Bayer merupakan salah satu perusahaan farmasi terbesar di dunia yang telah berkontribusi signifikan dalam perkembangan obat-obatan modern. Didirikan di Jerman pada akhir abad ke-19, Bayer dikenal luas sebagai pencipta aspirin, obat penghilang rasa sakit yang revolusioner dan masih digunakan hingga saat ini. Aspirin menjadi salah satu produk farmasi paling berpengaruh dalam sejarah, membantu jutaan orang di seluruh dunia. Selain aspirin, Bayer juga aktif dalam penelitian dan pengembangan berbagai obat penting lainnya. Peran Bayer dalam industri farmasi telah membentuk standar baru dalam inovasi dan keamanan obat. Dengan sejarah panjang dan dedikasi terhadap kesehatan, Bayer terus menjadi pelopor dalam dunia farmasi global. Antara tahun 1898 hingga 1913, perusahaan Bayer mempromosikan heroin sebagai obat batuk yang aman, bahkan untuk anak-anak. Mereka mengklaim bahwa produk ini tidak menimbulkan kecanduan dan dapat digunakan tanpa risiko berarti. Untuk memperluas jangkauan pasarnya, Bayer mendistribusikan sampel gratis heroin ke ribuan dokter di berbagai negara. Para dokter kemudian meresepkan heroin kepada pasien, termasuk anak-anak, sebagai solusi untuk meredakan batuk. Pada masa itu, pemahaman tentang efek samping dan potensi adiksi heroin masih sangat terbatas. Promosi ini berlangsung selama lebih dari 1 dekade sebelum risiko sebenarnya dari heroin mulai diketahui secara luas. Pemasaran heroin secara luas di masa lalu telah membawa dampak yang sangat tragis bagi masyarakat. Jutaan orang, bahkan bayi yang tidak berdosa, menjadi korban kecanduan akibat penyalahgunaan obat ini. Fenomena ini menunjukkan betapa besarnya pengaruh industri farmasi terhadap kesehatan publik ketika pengawasan dan etika diabaikan. Sejarah kelam ini menjadi pengingat penting akan perlunya tanggung jawab dalam pengembangan dan distribusi obat-obatan. Kita belajar bahwa keuntungan semata tidak boleh mengorbankan keselamatan manusia. Refleksi atas peristiwa ini menegaskan pentingnya regulasi yang ketat dan edukasi masyarakat mengenai risiko obat-obatan. Dengan memahami kesalahan di masa lalu, kita dapat mencegah tragedi serupa terulang di masa depan